Merci beaucoup, Béatrice, Elénie et Elena. C'est Elena, hein, merci infiniment de cette magnifique lecture. Elénie a beaucoup parlé d'heures, et en l'écoutant et en pensant à Claro, je me suis demandé combien d'heures avait la journée de Claro. Tant il écrit, traduit, dirige des collections de littérature mythique, dont la collection L'eau 49 au Cherche Midi. Claro est l'auteur de de nombreux récits, de très nombreuses traductions que je ne vais pas toutes citer. Je crois qu'il y en a plus de 150, il me semble, dont, c'est ce que je disais tout à l'heure, les traductions du livre de John et de Animal Machine d'Elénie. Il va bientôt faire paraître sous d'autres formes, nous reviendrons, enfin non, c'est paru, ça vient de paraître au Seuil, et un livre de poésie, donc chez Flammarion, mais dont j'ignore le titre. Nous sommes très heureux d'accueillir Claro. Bonsoir. Merci à... Vous m'entendez bien? Ouais. Merci Olivier, merci Michael. On a été déjà venu une fois ici et on avait tout vendu. Donc je vais lire un extrait de Sous d'autres formes nous reviendrons, qui est paru au Seuil il n'y a pas longtemps. Comme on a beaucoup parlé de bébé, je me suis dit que c'était bien qu'on parle un peu de mort pendant 10 pages. Sans la foudre. Sans la foudre, se réfugier dans ce cœur de fer qui rouille sous ta chemise. Sans ta bile croupir, ta sueur durcir, ta peau s'amincir. Entends, et pas seulement l'orage, pas seulement sa belle et puissante rage. Entends les coups du temps. Tes parents sont des branches qui cognent à ta fenêtre. Et le vent a un simple filet d'air, échappé des caveaux entr'ouverts. Allons, il est temps de retourner les morts. Doucement, en prenant 1000 précautions, en évitant 1000 aversions. Regarde, leurs habits ne tiennent plus qu'à un fil. Tout est flanqué, ils titubent. Et toi aussi, tu trébucheras. Toi aussi, tu partiras en avant, les mains tendues pour amortir ta chute. Tes mains s'enfonceront dans le souvenir de tes mains. Ton corps rentrera dans ton corps, ta salive aura le goût du sang, et ton sang un goût de terre. Dans la fraîcheur de l'humus, tu sentiras ta forme lentement se déformer, ton sourire s'épanouir comme une plaie. Un trait tiré entre eux et nous, car mort. Que ferons-nous de ceux qui nous survivent? Mort. Que serons-nous sinon leur avenir disposé entre 4 planches? Mort. Qui sommes-nous? Mort. Qui êtes-vous? Que cherchez-vous à fuir? Qui soit ce à quoi nous nous accrochons obstinément. Pauvre mort. Le sang a cessé de danser au bout de vos bras, vos mains n'ont plus de doigts, vous tremblez encore un peu des cuisses, tels des chevaux pris par le froid. Articulez un dernier mot que l'on essuiera du revers d'un mouchoir, aux fines commissures usées. La fin est là. On a fait la pénombre dans la chambre pour ne pas voir les dernières crispations, et près de leur frais cadavre, une bougie répand son jus jaune sur l'âme qui refroidit. Si on pouvait voir vraiment ce qui se passe alors, on les verrait sointer de tout leur être, devenir sointement d'eux-mêmes, non pas sortir d'eux-mêmes, mais expulser imperceptiblement leur possible. Ce serait, je crois, comme une éclipse, peut-être inversée. Bientôt, nous aussi, nous rejoindrons nos morts dans ce précieux terreau où même les bulbes ont droit à une seconde chance. Bientôt, nous ne ferons plus qu'engraisser d'autres que nous, d'autres moins bruyants et ô combien plus raffinés, nettement plus patients, plus aptes à supporter la nuit aussi. Et est-ce pour cela qu'écrire prend tout le corps et le jette sans cérémonie dans un puits d'ortie? Est-ce pour cela qu'écrivant sans cesse, je me retourne et à force de retournement creuse, non pas ma propre tombe, mais la page, rien que la page.
Le sachant, le voulant, je reviens aux vanités, et les vanités me reviennent. Dans mon corps, elles incubent, et de lui se repaissent, comme un amour ancien qui se croit tout permis. Le heurt n'est jamais la mienne, vanité chérie, éternelle offense à l'horloge du monde. Le bruit qu'elles font, c'est le silence que j'entends. Et j'ai beau peupler le langage de langage, rien n'y fait. Le carton se détrempe, le papier se fend, la peau cède. Sous le paragraphe rêvé et charnu, on perçoit comme un très léger vrombissement la lugubre aria des vrillettes, des larves de vrillettes qui forcent inexorablement pendant que la langue lèche la langue, mettant à nu une absurde cathédrale d'os. Et au centre de cette nef, creuse et décharnée, que dire, penser, écrire. La danse m'organise, elle me secoue, me voilà à jamais son hideux joujou, cet aveugle toutou qui ne connaît d'autre tour que celui d'écrire, hélas. Et les vanités ne sont que les attributs de cette substance par nous incarnée, la panoplie à notre être nécessairement greffée. De même, le soldat des tranchées de 14, censé promener son amour de plus en plus fécal de la patrie dans de labyrinthiques glaisières, devait, pour mieux s'envoler dans l'air barbelé, ne faire qu'un avec son barda qui, au premier obus, venait dégueulerait une chemise de rechange, une vareuse, une paire de lacets, une paire de chaussettes en laine, une paire de bretelles, un second mouchoir, un bonnet de police, une brosse à habits, une trousse à couture, de la lessive, du savon et un nécessaire de toilette, une lampe de tranchée, du matériel pour nettoyer son arme et une boîte de graisse, le tiers de la baguette de fusil, des compresses de protection pour le masque à gaz, un sachet de pansement individuel, un ouvre-boîte et aussitôt la boîte s'ouvre. Quelqu'un gueule, proteste, mais de quoi donc est faite notre entité pour s'encombrer ainsi d'un tel attirail? Marécage, mon frère. Potage, mon semblable. Ne venons-nous pas déjà vulnérables au monde? Ne venons-nous pas déjà dépossédés? Tant il est vrai que ce qui précède la naissance appartient à des limbes dont nous ignorons tout, puisque nul n'a sommé la vie de surgir, puisqu'elle s'est, pour ainsi dire, déplacée, exilée, se retranchant afin de mieux pouvoir à sa périlleuse perpétuation dans le magma des organes, sans raison autre que la passion du possible, s'arrachant au corps encastré des géniteurs, se dégageant de leur étreinte moite, leur soustrayant l'atome de volition nécessaire à l'exploration de sa chance, comme si l'expérience de la nuit appelait, encore et encore, d'obstinée transfiguration. Retour à la glaisière, retour au trou. N'oublie pas que tu vas mourir, dit la voix sans bouche, celle qui tantôt crécelle, tantôt sirop, nous serine son memento mori. Et dans quelle langue, sur quel grabat, en quelle position se coucher, comment guetter l'instant où notre éveil se brise, quand cessent de s'agiter les sentinelles de nos sens. Memento mori, M, R, murmure et trace, et râle ensemble mêlés, meurtre et amour et temps mort, mais nul temps futur. Et ici, il convient de rappeler que ce mori, ce mort pris entre des dents déjà déchaussées, ce remords quasi gangrené, n'est pas un moriturum. C'est au présent qu'il se décline. C'est depuis un présent sur le déclin qu'il nous fait signe. Claire énigme qu'ainsi il faut traduire et pas autrement. N'oublie pas de mourir. Mais qui dira, osera dire ces mots légers à l'être aimé, l'enfant tenu, l'ami tombé, qui saura nous faire offrande de ce sens et nous rendre intelligible ce mystère et nous expliquer pourquoi et comment l'être humain doit vivre sa propre mort. Qui donc, sur notre peau encore tiède, aura la tendresse, le souci de nous dire « Pense à mourir. Ne te laisse pas distraire par les lueurs foraines de la vie. Écoute le temps dur se dépouiller de nous et nous oublie pourrir dans la nuit sans merci. Comme si nous ne savions pas, ne sentions pas le danger lié à l'oubli de mourir. Comme si nous pensions qu'oublier de mourir pourrait nous rendre quoi? Immortels? Mais qui ose le croire, le dire, l'écrire? Qui est dupe de cette fausse foi? Et quand bien même deviendrait réelle cette immortalité, ne serait-elle pas une amulette? Qu'a-t-on besoin de relancer le manège de la vie dans le vide époumoné, de nier jusque dans notre moelle la sanglante aventure de la naissance et l'indispensable déclin des forces génitrices?
S'il faut sa mort imaginée, je laisse volontiers à l'écriture le soin et le souci de m'en confier l'expérience. C'est encore ce qu'elle fait de mieux, le pire dans le mieux. Je la laisse m'immerger dans une agonie de pacotille, et voilà la phrase avide de m'inventer mourant. Allons, j'accepte, je consens. C'est affaire de souffle après tout, affaire de page. Et sur la page, soudain changée en stèle, je sens mes poumons se vider froidement de cet air que ma bouche a laissé s'enfuir par les torts et travers de l'écriture. J'entends la vie refluer, les pensées s'effriter. Enfin, le mal est fait, et bien fait, le tour est joué, la poussière des mots me tapisse de l'intérieur. Mes muscles cessent d'être ces oiseaux qui me permettaient de voler sans voler. Il n'y a plus qu'à tituber, trébucher à chaque amorce, cependant que le sang coule en serpent aux commissures, que cède en grand éclatement sans poche de vent dans le secret des intestins. Voilà qu'un liquide jaune envahit et remplace mes yeux. Parvenu au seuil du seuil, je peux dire enfin, je me présente ici comme une anatomie, le cœur sans battement, la bouche sans sourisse, la tête sans cheveux, les os à l'angourisse, l'œil cavé, le nez froid et la face blesme. Écrivant, je peux m'inventer à mon tour, écorché, macabé, minuit et midi, soudain à égale distance, écrivant, me dépouillant, jouant au trépas, comme d'autres au tric-trac. Mais ce jeu, bien sûr, n'en est pas un. Au fond de soi, le soi sait ce qu'il encourt. L'esprit se rétractant en eux, les dents repoussant les dents, les gencives fort closes, la peau ramollie puis tendue, les doigts, tous les doigts coincés, cassés, suffoqués de n'être quasiment plus rien, rien que ce corps défait, se défaisant encore, et savoir sans comprendre que la mort est tout épuisée de la destruction des corps. Écrivant, être ce dur gisant qui ne parle plus aucune langue et bave aux étoiles d'un air vaguement imbécile, au prix d'un dernier sursaut, se rêver mort et vivant, comme on dit, noir et blanc, sec et humide, ici et là, nulle alternance, nulle danse, bel et bien mort et vivant, cadavre lucide et vertical. Enfin, mort-vivant, mieux voir le monde, son teint, sa farce, mieux sa face putrescente et mieux son dos de même. Toute chose maintenue en fausse existence par un fil qui, telle une racine affamée, s'enivre de suc inférieur, de suc amer, et de céder comme ta chair à la complaisante décomposition non imaginable et de s'immobiliser comme l'image et la parole en parenthèse documentaire en suspens. Mort-vivant, écrivant, me voici, en équilibre, autre moi-même, gris et noir, tour à tour entier et sécable, tenaillé entre tronc, oui, et écorce, non, face à mon dos et dos à ma face, en état de mi-néant. Et maintenant, je vais vous lire quelques poèmes, donc extraits d'un recueil apparaître en janvier aux éditions Flammarion, qui s'appelle Animal errant, retour d'abattoir. Alors, Animal errant, retour d'abattoir, on pourrait traduire ça, Lénie, par Teenage Back from School. Punk band called Teenage Back from School. Thank you. Donc le premier poème s'appelle « Pour en finir avec la fin ». Ce ne sera pas la fin. Ça sera la fin, non d'un monde, mais du vent dans les arbres, de nos tollés de perdrix dans le sexe savamment mutilé des troncs. Les orties formeront des herses sous la plante de nos pieds, nous empêchant de courir jusqu'au ruisseau pour y laver nos abcès. Le ciel cessera de vriller autour de nos crânes. Le sable noir du désert, enfin, s'insinuera entre nos crocs. On entendra tousser les plantes au fond des serres. Une vieille pluie de gravier et de faux cristal s'en ira cabosser nos échines. Plus personne n'osera rire ni parler. Les doigts sécheront au fil des gestes, les pensées se refermeront sur du vide, et la bourse se portera bien. Les pétroliers couleront sans anecdote au fond gras des océans. Les petits des morts ne sortiront plus le soir. Ils ramperont sous le tapis en rongeant des jouets. Les bêtes viendront baiser nos genoux. Il faudra prendre plaisir à tomber chaque fois que nos amis nous trahiront, laissant un peu de sang sur nos joues, nos yeux, nous faisant regretter de les avoir sauvés de l'acide.
mais la bourse se portera bien. Il s'écoulera un temps de plus en plus long entre deux noms, puis plus rien. On tournera en rond. On laissera pousser les ongles de nos pattes jusqu'à ce qu'ils fendent le bois du cercueil dans lequel on pourra enfin enculer d'invisibles mouches. Pour être sûr de ne jamais recommencer à vivre, on se rappellera le temps perdu. Mais la bourse se portera bien. La seule décision propice à notre espèce condamnée à l'alcool et la gestation. On posera lentement la tête sur une enclume, comme autrefois sur l'oreiller d'amour, et on convoquera en tremblant les fantômes de nos parents pour que d'un coup de marteau d'un seul, ils résolvent le problème à notre place, en brisant jusqu'au dernier centime l'absurde héritage de nos creuses cervelles. Mais la bourse... Ce que dit l'amusant cadavre. Il y a quand même un... Avec l'encre du poulpe, n'écris pas le poulpe. Prends le poulpe par la tête et fais-lui boire son encre, de force, comme à un ami. Avec l'eau du fleuve, ne noie pas le fleuve. Prends l'eau et fais-la sécher à même la surface du déluge. Avec la flamme du feu, n'allume pas de feu. Ramasse les braises, mets-les dans tes poches, puis marche. Foule ton ombre tiède. Avec le sang du porc, ne souille pas le porc. Lave tes mains dans sa colère et laisse rougir ta pensée. Avec le sable du désert, ne divise pas le désert. Assemble les grains, ponce-les lentement. Ce sont tes filles. Avec les angles de ta voix, dresse de grands tréteaux de cris sur la place du village. Puis attends que tout s'écroule en silence. Contemplation. Un tombeau plein d'échos et de pleurs en plastique. C'est donc ici que tu fais le vin de regret. Sans le vouloir, ta main laisse une tache araignée sur l'aile du cercueil où sont rangés tes fils. La lyre est ton rasoir, et tous les jours tu brodes un carnaval à ta mesure. Le soir, un embaumeur t'aide à faire du temps à un salon pour vautours. Passé les mystiches, l'ange en stuc recrache virgule et cartilage. À peine célébré, le soir se change en nappe de fiel. Tu mets du temps à brûler tes amis. Sagement empoté, ton ego pousse à l'envers. Un éclat de miroir permet de mieux trancher le cordon que tu sais. Friand de déception, ton cœur se gave de sornettes. Tu manques de recul pour innover et peindre sans ciller l'artichaut sur lequel se fonde ton éthique. Tu bénis les orties où s'ennuient tes genoux. Assez chanté. Le train roule sur le sentier des dents. Tu n'as pas bu de soleil depuis 200 poèmes. Et déjà tu regrettes d'être celui qui tombe. Observation. Rien à dire à la page, au pied du mur ne veut rien dire, pas de pied au mur et pas de page à dire. Sans les doigts, la tête n'est plus qu'une hécatombe, elle s'emplit d'animaux brûlés vifs. On pourrait croire qu'à force de rage, on finira par atteindre la rive opposée à la rive, il n'en est rien. L'œil invente des bombes, puis retourne au clapier. Je démonte en riant mon armure, m'y taille une baignoire, où célébrer la rouille et laver les idées, ce qui coule en cascade. Ce qui roule au flanc des écorchés, ce n'est pas du sang, mais le vin joyeux des barbares, le lait que les mères ont pourri de leurs larmes. J'écris par ruade au fond de la trachée. Récidive. J'ouvre ma violence fait surface, je ferme. Et après, je me débrouille. Après, je procède à des fouilles. Il se produit un renversement, non des valeurs, mais des perspectives. Le sol devient un mur. Le mur écrase mes mains. Personne ne porte plainte. La plainte est portée seule au terme de son aventure. On connaît ça. Oraison et soupe d'ortie. Profession. Rien vu du monde, ni ces toits intranquilles où crèvent colombes et palombes,
ni sa mer insurmontable et jamais sa flotte grecque qui d'île en île impose un sillon sur les chines des dieux. Rien su non plus des fleuves irascibles, des eaux lentes, rien des rires d'algues dans les ouïes des noyés, rien des danses balinaises, rien des oriflammes en porte-voix au cul des pans, rien d'ému et sacrifices humains au tout premier matin quand l'homme abaissé creuse encore un peu plus le lit de son ombre. Pourtant levé tôt, tu l'as dit, ivre d'espoir, d'élan, de rute, assis dès que levé, vissé à la table à langer les vieux versets, automate instable, aux doigts d'argile, l'œil enflé d'une thé numérique, rien entendu des crépitations qu'offre le temps à qui s'est forcé les serrures, n'écoutant que les esprits frappeurs, le chant des hydres, sans cesse aspiré, dans un puits giratoire composé de tant de cercles qu'il y a d'étourdissantes raisons de vivre, nourri de gestes à reculons, de théorèmes inutiles, le sang des fables bord des lèvres. Rien su, ni vu de tout ce qui tait la forme, un fond sans fin au fond des valses vaines. Alors le titre de ce poème est « Que faire de la peur ?» entre parenthèses, demandait Alejandra Pizarnik. Lorsqu'au monde, on vient seul, au monde accroupi, à même le monde, un tiers du corps encore enfoui, encore enseveli dans l'autre monde des mers, ne vivant au commencement qu'un commencement de monde, à même le corps accroupi devant nous, vivant la fin de notre commencement encore en leur corps, le sang séchant si vite, à même le leur, qu'à commencer on ne vient au monde qu'à proportion d'un tiers du sang qu'en soit le monde des mers enseveli vivant. Lorsqu'entier, devenu au monde, on pardonne au monde entier de ne l'être pas, d'être ce qu'il n'est pas, puisqu'entier rien ne l'est, ni soi, ni celui qu'encore on ignore au monde, et qui un jour devient soi, mais si peu en vérité. Si peu qu'au monde dans son entier on veut être le membre tranché à qui l'on pardonne d'être au monde, en vérité d'un tranchement, d'une ignorance, en nous vivant ainsi. Le sang séché des mers aide à recommencer quand au monde on advient. De cela et de rien d'autre, il n'est question quand la question d'être nous se pose. Ce qu'on est, on l'advient, sans rien d'autre à défaire que le nœud de nous expirant, en vérité d'un tranchement au monde à la fin de notre commencement hors la mer, n'étant que l'ignorance advenant entière à même le corps de nous, pardonnant à nous-mêmes la peur qu'en nous notre sang enseveli, dès qu'au monde on advient, à proportion du sang que nos mères en nous ont laissé comme un nœud vivant. Et un petit dernier qui s'appelle Ce corps. Ce corps autre au-dedans, ce corps jamais sacrifié, cet écorché niché dans sa gousse de chair, ce lâche ibis à l'abri de l'écorce, cet autre soi perdu d'avance, ce double étriqué, cet enfermé bredouille qui sursaute à chaque semonce, chaque secousse, ce tutoyer, cet oublié, ce refusé. Celui en soi qui ne sait que saigner sa présence au silence. L'autre entamé, immensément variqué. Sec squelette qui fait claquer ses os dès qu'on secoue son humain sarcophage. Homoncule rassis, aux membres de paille. Penseur contraint dans son écrin percé. Ce corps autre. Ce corps retranché au temps réel de la peur, ce quart de Dieu déchu en pleine venaison, emmuré consentant, plein de semoules de ragots, un prénom dans le nom, défenestré de justesse, ex-enfant, sourd, remisé au placard, étroit, foutré, incousu, pétri d'arteaux, fossile imbibé, aux yeux cadavreux, riant ivrogne des familiers enfers, face au miroir, face aux fêlures, urtique inassouvi, abat inné dont je suis l'odieux ménestrel, le pli rageur, un temps de retard au cerveau. Moi, façonné de travers, galant golem, tête bue, d'effroi, de suée, d'inertes appétits, la musée des tombes. Ce corps otage où rien n'advient qui ne soit déjà advenu, rompu, scié. Ce corps jugé dommageable, ce corps à ne rien dire. Seigneur foulé dans l'humide sciure,
récit d'algues et d'humus, lierre à jamais arraché. Bardo, mort par 2 fois refermé, clé tordue dans la fente à mouille, seul dépositeur de peu de cendre, ce tour de vis ô combien rituel dans le gras de l'œuf, ce père impéri à la doublure du fils, l'entier d'illusions divisé par 100, cuir craquelé et nœud roussi, clac, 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 ce corps en marche vers le mur, ce corps a recommencé dimanche, le tout petit pénultième, le boiteux, l'esprit tassé, lait noir de l'aube encore et toujours. Das Herz muss Ende haben, die Ende ein Herz. Grosjean inspiré mais sans souffle, sans rideau, sans vent, cœur ausculté à force de terre. Nuit d'arthrose au levain gris, drap trempé en gifle sur les reins. La raison, le bâton, l'obtuse idée de vivre. Sexe de sel aux filles de Lot, pieds percés aux branches. Capot de rouille et tige de plomb. Ce corps, sa section, ses stries. Patient cabotage des hanches aux angles de torture. Seul. Si froid, si court, ce corps extrême. Continent amer. Brisure d'alcool, de rêve, d'effacement, ce gisant à ma taille encordée. Cul talé, ongles cassés. Lente, lente, corrite, nocti sequi. Osana de pacotille. Erev Tov, papillon de mai, Bénézet, de Mangeot, Venaille. Ce corps qui me prie, m'échauffe, me raille, si je désire, si je crois, si j'ouvre la boîte d'âme et y plonge en fièvre 2 mains de crasse au sortir d'un songe, cette culbute, cette misère, ce riverain sans fin en boucle folle, ombilique à la mer rapprochée, boisson brûlée des yeux, cette envie de renaître et faire que tu le veuilles. Ce corps d'offre et de demande, lac et givre, glace et moire, trou qui bêle au bord carmin d'où jaillir énervé. Paris, Londres, Marseille, et plus jamais Aden. La pétrie, la croûte, le miracle, cette mort entichée à pourvoir en paroles, ce rien, ce long, cet interminable rien corne et décline les actes les plus nécessaires. Ce galeux mouton d'où dépasse une broche à la pointe émoussée, ce chien de pierre, ce claquement, ces dents, ce que je suis au décalé du centre, à l'instant T de tomber à tes pieds, aux pierres de l'esprit qui cloque, ce coup de pied dans le ventre des livres, ce chant, cette corde, ces débordements, le matin consacré, enfanté de rien et déjà pendu à ton con comme à un coup qu'en amoureux vampire, je vois. Voilà, merci.